ngasi numidang waram da phongkiba kanglei pakki mera pausena headlines oiduna phongli kuki CSO kharaga Yanaraktabadagi Churachandpur da khul ngakpagi thabak tawduna lakpa khul ngakpa kukising masa masagi mayumda hannaba haukre mapung oba pau Manipur Circle News ki maikai dagi paudam jari Manipur da thokliba tha 13 surakadoriba sathiraba kanglup ani gi lan asigi hawrakpham oiriba Churachandpur district ki mafam kaya da niyam kaina buffer zone area ni haina lauthokiba mafam singda khul ngakpagi thabak tawduna leiriba United Tribal Volunteers ki thomi singa Churachandpur ki civil society organization kharaga Yanaraktabadagi ngasidagi hauna khulai thaduktuna masa masagi mayumda mapot masai yomduna hannaba haukre irang asena maram oiduna ngasi Churachandpur district ta shutdown gi khongjang changchin khre hairi pausi asena phongba paugi matung inadi United Tribal Volunteer ki thomi singna khulai thaduktuna masa masagi mayumda hanba haukiba si ngarang numidang dagini makoina khulai thadoktuna masa masagi mayumda hanbagi maramdi Churachandpur gi civil society organization CSO kharagi mathakta piendaba leibadagini hairi pawasina hai kuki CSO singi lusingba singna masa masagi mayumda nungaina tum saduna hawa mathel koi kaya saduna ananba fizol setuna zipkar tongduna nungaiba punsi marol amada leithoklaga khulngak liba United Tribal Volunteers ki thomising ot naibagi thabak chatharakpa makoigi awaba ubidabadagi khulai thadoktuna mapot masai yomduna masa masagi mayumda hanbagi khongjang asi changsilakpani hairi pawasin hai numit kharanegi mamangda khulngak liba United Tribal Volunteer gi thomising sana thangnaba polamsing matam chana pibiu haibada pirakhidaba sana thangnaba polamsing pirakpa tarabasu ningthi nungaina thong thaktuna tobidaba apumasa oiba sinjaki polamsing pirakpadagi khulngakpa United Tribal Volunteer gi thomisingna CSO singi mathakta adukimatik pen naraktri hairi sarak asida khulngak liba United Tribal Volunteer gi thomi ani kuki CSO gi lusing bani haiba kharana tamthiba mawongda phuba gi thabak chathari hairi hairiba thodoksinga sina maram oiraga United Tribal Volunteer gi thomisingna khulngakpa gi thabak toklagani haiduna makoina isu toba nongmai singpuduna mafi marol yomlaga ngarang numidang dagi masa masagi mayum khongna amade garina singba tongduna hanbagi khongjang asi changchilakpani hairi United Tribal Volunteer ki thomi singna pendriba asi kuki NP Churachandpur amade ITLF ki mafamdani hairi Churachandpur na orakliba phibam asigi matangda CSO singi marakta ungkhatnaba amade kuki miyamna penaraktaba kaya thokpadagi ngasi ayuktagi hauna Churachandpur da leiba dukan sing thong lonakhi loinana kaithil phamdabagi khongjang jangchinduna hojik Churachandpur da atopa makhalgi irang ama sagalakle hairi